Aprangsi Ning Chethe Kurusar Lokhon Ansek mate Arnam Lokhimon amen Taram Phan Nang litum Kado Phan Nang Kangsam Akardom Pajir Iklo Kardom Uthon neli channel long korwang thu pen isi ningka rong alam the la bangke la pen lo je neli channel la bangso channel bangke monetize lo asi nang litum I heard you me la pen nang litum nang support ajok si neli channel pinyan ye monetize lo asi 2 times lo reject neli apply don lo 2 times reject anke ningke ta dolo lasi neli aprang video ta banai lo lasi Arnam alun ye upload play lo plo lasi nang litum ning oi nang ne Arnam alun na channel bang ka prek banai lo neli kuruchingdu production pu official lo bangke ala link description lo si dolo arum long dam ran ang tum non bangale video kelang ta bajotik tha neli la mojud therapy link long dam ra click ra nang tum hadak na ansose nang support du non hadak lun ta upload tang dolo hadak nang tum hadak lang bomon anke like comment share non ansose pache thang nang po itum Arnam alun ta sinang litum hadak dam ra ansose nang support du non lapen ke neli ta ke chok chele le don ta nang litum ang diak tha neli ta upload play video la hon upload long le upor ka dure jok si nang tum han mane nang litum komane ye comment long nan pilo la son Arnam alun upload tha pu bange neli ta alun bange do ta upor mase chipiu ne delo YouTube long e ako neli demotivate delo la 2 times mate reject la si demotivate delo non bange ako choklo he Arnam ta nang chinghon pen neli channel la ange nang litum I heard you me nang litum nang support ajo neli channel la monetize lo la si mo update nang pi bom po he pen isi alam the hela po hen lo neli channel la long ke neli phan do si nang litum kopini question nang arjujiason do pulotang te nang arjuk tame la pen ke farlas question me ho amenda ting de lo farlas hanse nong kirla farlas pu la bang comment ang pidun ning ke me pen Lokhimon adharom ko son se kroi ma ke kroi Kardom ma than pachini tha la pen modon Engti Hansek Arnam photo sida nang paklang tha pusipu si chorolo nangli question nang arjupo la si la hai ke Arnamal la itum ke dhorom alam bang ke nilita permission enang kokpo la si la bang ke nilita permission long le la si mojong si permission ang pi pulo tang te nili than pon bom po la hai da ke ben ye isi alun do la daksi koson ji ke kroinang ji ma la bang ke than lap la he la si tum dhorom koson si ke kroinang ji ma la hai than lap lo la si hala solun bang si nili upload ik det po asi nang nita arjik thala solun arjik lapon anke enta saw nge chiniji asi photo bangke nili paklang pon pota ladak nang li kipuke modon Engti Hansek la bangke modon Engti photo bangke nili ta permission long le la si permission ke long bangke la nili tum Kurusar Lokhon Engti Hansek la so tum Kurusar photo bangke upload la bangke nang paklang me la si la ba tum Kurusar photo si nang paklang pon po la si ningoi nang ne la si nilefanta ningoi nang ne nang dia pon ikon ke chok chele le don ta la si la hen lo photo bangke lan vet lo la si chorolo nang litum question nang arju pot la si ansose ako Pini question jong si nang arjoji dolang pulotan te nili phan ta nang arjik tame nili phan da Q&A video extra si nili bonai pon po la si nang litum comment along nang arjik tame Q&A video nili 1 week pen ekta video ke kaita upload ver po la si Thursday arni bang ke nili free lo la so arni si nili kaita video upload ver ji la si koson video ma nang litum ning hang nili ke tech category ta ning hang asi tech category ta banai ji lapen ye personal vlog phan ye kaprek channel banai de ta hai la si nang litum ansose nang support du non lan velo si Kardom